Kur'an'dan bir әріп оқыған адамның сауабы 10 жақсылыққа көбейтіледі. Ал ол жақсылықтар 700 есеге дейін еселенеді. Сіздің де Kur'an оқығыңыз келе ме? Kur'an әріптерін жаттауға қиналып жүрсіз бе? Күйбең тірліктен уақытыңыз болмай жүрген шығар. Уайымдамаңыз. Енді оның шешімі бар. Kur'an оқып үйренейік бағдарламасының видео дәрістері енді баршаңызға қолжетімді болмақ. Бағдарлама дискісін алсаңыз, қосымша кітапшасы сыйға беріледі. Бар жоғы 20 дәрісті қамтыған видео сабақтан Kur'an оқуды тез үйреніп, мол сауапқа кенеліңіз. Видео дәрістер жинағын өз қалаңыздағы мешіт қасындағы діни заттар сататын дүңгіршектерден таба аласыз. Байланыс телефоны 8 727 381 39 75. Kur'an оқыңыздар. Расында, қиямет күні ол өзін оқыған адамға шапағатшы ретінде келеді.